Fungkaham tai jotono lamsogo faidi tini ang kisa kok sanani ba kok kasabnani phaimani hingkai jeng je CAA no kebengei tai tipra dofani thanchano naiye je 8 tarik ni simi bike rally khlai phaimani aboni logio no kisa kakha kisa ketui kok kakha ketui khatta mitha kok no tubui ang tini oro phaijamani jago jotono no lamsogo joto baino kisa kok salainani tai logi riui tongnai rok hamjagui tongnai rok borok no kisa update dina musungui tini ang live o phaimani huilo no jotono no belai kheno hambai hambai sini riui kulmaya jeng sabno hambai na hingka puila sekang sini Maharaj Pradut Kishore Dev Burma no jeng belai kheno hambai tei borom mario tangi hingka bini saitokma bai bini hamjakma bai setabuk o jaga o kaisa thanchani boyar sibui tongo aboni bagi sini Maharaj Pradut Kishore Dev Burma no belai kheno paiphlaya hambai tai aboni logio tabuk je civil society rok je public rok je sisaui tongmani abo tabukni simiya sekangni simi no samung je khlaijagui phaimani ajaga kwbangma borok rokni yak tongo kwbangma mothani yak tongo kwbangma bodolni yak tongo je civil society ni kwbangma organization rok Joint Action Committee of Civil Society borok sekango samung khai phaimani society no sisarinan bagi samung khlai phaimani bai jaga belai kheno paiphlaya hambai mario borok people human rights organization sekangni simino tabukni simiya abo bising tamokhe kwbangma tongo advertise ni bagui kwbangma tongo kubui ni samung khlainai BPH aro kwbangma samung khlai phaika abo credit nana bagui khlaiya hingke samung samunu manikpur rogo je puru army firing range sungna rok nayo afur rok ni simino kwbangma maichu taichu chulai chaba khlai phaimani tongo dofani birmani jora khlai phaimani tongo TSF rok ni onek bhumika tongo tabuk sung nai nei khangkai kwbangma borok leader kotor leader kaham hani sung je siniwo ajaga jotono background kaham ke nai nei di abo joto TSF ni mamangsi maximum no TSF ni je ideology ba class mani phainai rok maximum no leader kaham ongoi tai kusugo kasoi thangam bagi jotono no hambai tai abahai kwbangma bodol motha tongnai rok no jotono no paiphlaya hambai mario tai 8 tarik ni simi je bike rally chengjagi phaika bike rally o je logi rinai rok norno paiphlaya hambai sak baithang bai khei bike rally o logi riui tongo je jani ja area thangpuru jotono logi rilayo belai kheno khatung khajani bisingtui borok ar keboba ungklok tui chubachu bai khe phan riui tongo keboba surima bai phan riui tongo keboba hamjak mung riui kharag riui phan riui tongo norok jotono no paiphlaya hambai tei khulumung yapharo ang baithang bo haino 8 tariko to thangmaliya ani kisa problem tongmani bai nokno khungbo sing nokno khungbo manayo ka aboni yagulo 9 tarik ni simi ang join khlaika 9 tarik ni simi Gulagati amchai rogo thangi phaika Gulagati amchai ni borok rok no belai kheno hambai mario borok ajaga samung nomung rok toni ui lamsokmani tai bike kwbangma participate khai logiri mani tai 10 tariko haino bagma killa ajagani borok rok bo belai kheno logiri kha borok no paiphlaya hambai 11 tariko ang baithang tongui je khlai phaimani Matabari Toinani Gorji aro ni borok no paiphlaya hambai tangi hingke nukha ajaga o jeng kwbangma jagao chamungni khoros kisa misa riui kabo tamokhe sabo biangti bahaike riui tong abo jeng asuk naina bo kokkrei saibo manna kokkrei tamokhe je chaluknai rok chalugui tongo ajaga sini takhuk David Mura Singh song belai kheno kosto khai tongo yang saitogui sini takhuk Runel songrok sini takhuk Suhel songrok takhuk Omio songrok borok bo bong area o jorati cover khaika ang baithang o jaga mononi simi bike chalugui thangai amsuk jora logiri phaika ang Matabari te Toinani Gorji Kakrabon Mohanbuk Kathalia Bilunia amchai jora Bogafa Santir Bazar Julaibari Sabrum abahai khei Sabrum Silasori Mia Korbuk Miawang jora rimaliya ambagi nakarsano tangi ngaka ni basa lumani belai kheno marangkhani sajak 2-3 din nangkha mai tui chai malia ke mia nogoma phaika ang
mia nogo phai जों tamong ke dofana hamjangna sakang ang kabangma jorao no jotono no masao जों nukhung no ba hamjakna nangrao je borok nukhungna hamjagi meya bihik basa logi song ma fano hamjagi meya bo dofana hamjagu hinpana abo tatal siklayo abon bagai basa lumi tongmani bagai an sajak lumi tongmani bagai bini 17 taring simi exam bo soli tongo abon bagai ma phaika ka aboni jorao mia phainukha hamjakma borokni hamjakma bai chubamung abo bo onek kotorsi mia phaika phai nuk phaima logi logi no bo 2 din mai tisai malia phia mia phaiei bang bai phaikang kanyo mia emon khe charap khe kabagi thuka ani sajak tini phungote kisa hamma haingkha ta porikhari na thangjak hengkai tai tebo hambairi nani kabangma tongkho chini angkorok killau thangpuru chini takho kupurno chandra jamatia bini nok nukhungo talangi charikha bin nokono muthuka जों to ang yang ni thangmani bo muthuka arono mathuka abon pore chini angkono nukha chini potisori area thangma jorao chini takhu kongkon murasing bini nok nukhungo muthuka buma songrok bini takhu bukhuk songrok bini hanok songrok manai songrok norok nukha ke norok belekhena hambai bongni cha khani mani cha kacha khub thokjak ang tai potisori area ani borok no paiphlai hambai mario ajaga belai kusung bong kami rok no kusung khe toniwo clean khe toniwo aun bagai aron borok ni bakhabo haino tebo clean nungthang kubui tatal no sinitang ang kongkon ni bumano bo hambai mario tai bini hanok songrok no sini bo hanok borok na hambai mario chung yang lengi phaimani jora rogo phaigen kaino cha kutung rok tui kutung rok khani sokmani bagai tai chini takhuk punno ni nukhungo bo haino ko bini abo khe killa bini nogo mai tei sarikha chini takhuk buddho bisramganj ni ko koroimura bini nogo no bisi thujaka thunani jagarikha ambagi bono paiphlaya hambai bini nog dukhungni borok no tai basui nobo belekhena hambai charai kli tong tu tui chungno songui sugui sarimani tai ajaga charai khoroksa tongo a charai bo chungno mai tui khuri charikha borno ba hambai tai aboni bisingo je chubachu rinai chubachu personally ano ang samabo tongo ebong personally kebo chubachu borikha borno paiphlaya hambai tamo hingangkai motha bodol baimani hingangkai rang puisao no kheklayo bailayo ungu abon bagi nongni chubachu rohmani no ang kisa update khlainani musungma bagise ang kisa clear khe tongna musungu ang sakango ba haino je puru angkoni Lok Sabha election Rajkumari chini Rajkumari no pairinani bagui cheng je puru khlaike apuru je subasu khlaine rang no bang sakango video khlaiei saka tamo hingga ke jotoni bumung na thogya na banaya tangi hingga abo kabangma problem tongo baksa kebeng mung phaimano abon bagui bung naya hampano jeri nai rok kai kaham ke saimano norok no ang belekhena hambai mario jeri nai rok no thangnai Lok Sabha ba haina kabangma takhuk songrok subakha takhuk afru azorao chubanai songrok chini takhuk je Tripura full form salia nor bujinai borok afru je Tripura M Deborma E Deborma R Deborma amhai kabangma chini takhuk songrok 1000 1500 2000 500 aba hai ke chubachu rohoka chini amhai tongo chini chakri khinai service khlainai rok chini doctor engineer aba hai rok tongo chini kabangma tongo aba hai engineer ani borok kebo afuru 7000 5000 rok ponto suba hoka Lok Sabha election puru abo hai khino chini o koromsara assembly o BJP rok Bidhan Sabha o afurba ang baithang nong komani cholo paltai slai negena hani 60000 buto lead khlaimani ek bosoni bebodano tei 5000 but bai chini Maharaj Kumari Pragya Debormano tes 5000 but bai lead khai जों kaplai khairi jo azarao ka afuru ang clear ribekha norok je chubachu khlaimani tabukni o jagani je chubachu ni bang kisa update khlainani musungo tangi hangkai ang norno personally help sanmani karon hangkai abose angbo khatorunu sanu ani dofani thanibo dofano dofani bagi ang samung tang tongo ani personal nangpuru ang sanhoya ingkhebo o je bagri luo je khoros kabangma puila phasing rogo to chama rok phano khoros marikha nukhang ang je puru sogiya
afuru rogo je puila chengjak furu rogo nukha chamani khoros rok kuno jaga o 8,000 10,000 khai chini takuk debit songrok chini takuk runel songrok mari jajakha abo bo jaga ni hingkai chini chung bubagrano hamjagu hingkai bubagrano bo asuk pressure thai kokrei ambagi jotto kami amchani takuk bukhuk songno bang koinani musungo chung bubagrano bo kisa pressure kom khaitoni nani nango soi hamjagu no hingkai chung bubagrani logi simi photo bulai bubagran logi simi rek thari tong mani bai bo unsugya hai hini bono logiria abo hai bo kogya bono protection rinani chini jottoni daitto tongo je mannai bini logiri tongnai borno bo paiflaya hambai phia bubagrani main samung main nahar mungno charina bagai samungo je himi tongnai borno bo paiflaya hambai aboni yagulo ang baithang ang koimani kogya bo chini dofa jengno hamjagui logirimani bagai chini dofani thani request khlaimani bagai jeng nukha aboni poreo bagma killa rokni phurun simi ajagani kami amchaini bororok bagma killa julaibari rogo borok chamung kaham bai khe bat borok rang khoksa phano naliya chini thaniwo ba chini bodolni thaniwo borok ajagani je area ni borok no collection khlailei borok no collection khlailei borok no mai tui chari ui rohorka norok no pipe phlaya hambai abosi soi hamjakmung abosi soi thanchani hamjakmung jeng bufuru ri phaino ri pheke simi khainai ri pheke khaya abo hamjakmung asuk laisugya julaibari o takuk khoroksa nono belekeno pipeline hambai ang bumung saya do norno buji na hadi takuk khoroksa 500 taka rang rikha ano kai rima logi no ang arang no bahike khoros ke ang norno sawiri nai ngia kheulo confusion tongnai chungkhe chuba horo amun chusabo baida cholui tongkha hanipa no hinana ambage ang clear khaina musungo rang puisa ni beparo jottoni slai bodol baimani bodolo allegation kamani kai rang puisa abun bagi nongni chumba chu samungo da nang ya norok bo saimanani odhikar tongo ebong noroknani hambairinani ani odhikar tongo julaibari ni chini takuk khoroksa tripura homuk tripura 500 টাকা রিখা belai hambainono khub khushi kha a 500 টাকা bai chini takuk ani bike talangmani kaisa ani bike bolte ang je talangmani ani bike book rikha orote kisa sasina বিধান সভা ইলেকশন জরাও chung hamjagu ani bike tongmani afuru belai rin bang thamo bai bike phalka bike phali ani rin motamoti subaika haipano paisukliya teisa loksaba election furuo ani kabangma chini dofarok chubasu rohorma bai fil khaikya hinpano borok bai bjp rokni thani belai rang puisa ganang borok saru ajagawani personally bojaga tamo khlai kai but kabang phainai a but kabang khlainani thangteni chaitomang ang borin klai thangka ang bubagrano asuk pressure na musungya abon bagi bodje rikhangkai 5 10 15 20 rikhangkai ab an ব্যক্তিগত ni bagi ya samung ni bagi rikheba na ka riya ke na haya phia ang asuk sani ke bano na haya phia do fani thani o hangka ang khatorinyo masao hangka azorao bahaino rin kachakha aboni yagulo ingkhebo rin belai bangmani bai ang ani auto phali marikha ang bo agiwo auto khungsa tongjamani income khaitongmani do fani bagi hini samung khlaite nogo matong yang mang ani auto bo chalo jagya abon bisingo ani takuk kusu bonono bisha chalo rikha kubikok jeta kono income sarano bini bo choliya no manai leyo hengke ingkhebo hengke rin bo bangkha belai ani charaini nukhung samung bo khainani jora mali yang thangka suk je puru jora manu kisa khaima ba ingliya ang samung khai tang chanai borok ja ang samung khai agio kuno mote kosto mosto loan sun nawi auto kaisa paijamani paiyabo income khlai tongmani afuru school ti brok diwi 10,000 12,000 15,000 income go rabar ni je rai tongkhang kai 20-25,000 phaimani tai anaros bagan nije khaikang kai ajagao bosoro kisamisa pano phai tongmani aborok bebak bondong thangbaikha aboni bagai maso 30-35,000 le income asuk buini he kabang yapano 30-40,000 enggu nije baithang samung khlai tongkhang kai abono bebak no yakarei dofani bagi hini samung khaina thangteni rin kasawi ingkhebo ani auto phali rikha ang khau chongi tongmani auto phalei o installment rok phano gari khungsa naja siwano noktani kichik misik tangi ngangkai abo lai sulai thang khaina bagi dongthoknani bagi ya dofani samung khlainani bagi no
jorao buito sia yang phaigadi thanani nango abon bagi paisini ni chongmani fiarin sumang pai thangka tabukbo ani basani school khorosri manchayakhu hingkai tin takhuk July barini jerinai aba nukhungo thepya non paiflaya hambai takhuk khorokni tongu kaisa takhuk Suroj Deborma te kaisa Sama Deborma mandaini borokno paiflaya hambai ebong norok jotono borokno hambai rijadi puilani simi tabuk sak jora borok logiri tongkho paithak jora logiri nai 26 tarik jora sikla khorokni mandaini ang borokno belakheno hambai mario ata khuk je pasori mani abo bai thok paithangka bir usagango je dino chung ko khlayo tamo July bari sabrum sila sori o je dino khayo durbaggo chungno abo dojjo sojjo bo naina abon bagai prakriti no ba hambai siro ang sini bekhate bo raknani nango chungno kebo aba hike kebangi me Shantir bazar thangi ne kha thok kri petrol pump duita petrol pump no thok kri ni yagulo chini logini bike ang je talang thangmani a bike ro honai no bo belekeno hambai a bike ani ya ani bike bo kri kha phali mari kha auto bo kri kha phali mari kha erin sute hingkai thok pai thangka a jaga July ko sabrumo thanglai puru thok pai thangai bike kamawi tong rukha hingka ani bike ko thok kisa tongmana abo ni ko reserve klaijak a reserve klaijak no tui no guri kha local rok bahai no boskang joto thangbai ka saimalia jeng management khaina nango bodol no tuina nango naina nango abon bagai ang bai thang ani a bike no nawi bono naitukmang arono মোটামুটি আধা ঘন্টা কাটতে নাইতুকি উলখে আবো বদা পাইনো আবো সি ওয়ানা সিও তবু ফানো সপরে ফান ফাইলেনি হनै নাইতুকি খা লামা কবাং মাবলা জায়গা কাতাল জায়গা বো সিনিয়া সাবরুম হেকে ব জায়গা বাইক কসাউই তং রুখা আবনো নাইতুকমাং আবন পরে মেপ নাইলাयै মেপ নাই গুগল সার্চ খাইयै পাইথাগো নাইতুকুই মানখা বরনো নাইতুকুই তুবুই কষ্ট মানো হনপানো ব্যাপারিয়া বেলেখেনো আজরাও thok pai mani chini ata khuk July bari ni jerinai binaro ni acharai rokno bike duita scooty o 200 টাকা ni thok dakha tai 100 টাকা bai ching misti tisti rok chalaikha abon bagi ta khuk nung July bari ni je 500 টাকা ri mani aboni ni chung samung no thepekha hingkai te kaisa Bir Chandra Monuo khoroksa sebuk khlainai ta khuk boba haino 500 টাকা ri kha 500 টাকা ri mani logi ono chini ta khuk David Mura Singh boba haino bin gari tijak pano thok danani rang kri jakha bini ajagao chung bin gario 500 টাকা bai thok dawi chung dofani bagai berai laikha hingkai ni abo samungo nangkha te khorcha takhuk bo rohokra 1000 a rohormani bai te kaisa gari kamani jagao a jagao thok dakha 500 টাকা ni tai logi tongnai rokno chung mai tui chalai hotel khoros rok dui aro paikha hingkai abo haike te khoroksa takhuk sebuk khlainai bo bahaino account ri rohoka 100 টাকা puila abon pore te waisari kha 500 টাকা nini abo bahaino chung samungo thepakha te khoroksa takhuk bank o chakri khlainai takhuk riang khoroksa bo rohoka 500 hingkai te khoroksa takhuk rohoka 100 te khoroksa takhuk rohoka 200 te khoroksa takhuk rohoka 100 norong belekena paiplaya hambai noro ano personally rohoka abo ang personally no help bo sanka norong tangi hingkai nainai kha sab noro boma heke rang phai tong abo je phayu hanpano abo baito ko cholinani kosto abon bagai noro gano personally roho hanpano ang arang no kubuni samungo thepe me o samungo no ma thepeu hingkai aboni yagulo bukhuk khoroksa M Deborma bukhuk khoroksa bono pai playa hambai te khulumung ani khapangni hamjakmung yafaru bo আজ পর্যন্ত বরি রকনি চুবাসুও আং বিনি থানিনো নুখো হাইহনি ননাং বরম আবন বাগিনি আং বরম মারিও 2000 টাকা বড় হরকা আর 2000 টাকা রহমানি বাই বিশ্রামগঞ্জ নিংখানা সম্ভবত বখুব নন পাইফেলাইয়া হামবাই 2000 টাকা রহকাব আবো বাই উসগাঙ্গো ইমার্জেন্সি মিটিং গোबां মাজরাव आं आबो हायंगो राबार सिट रक फालि थांगो ओमफ्राय आवजारावो निनि rang rohman abo belai keno samungo nangkha tangi hingkai emergency a July barini Agartala thanani ango bike chalugui thanani সম্ভব liya belai level lengkha tired bongkha ajaraw gari khungsa bara mana kha hingkai aja gausung bagla iri leikha takuk khoroktam tongmani
bokisa kerika nini a je rohomani a rang emon samungo nangka Agartala bai emergency meeting tongmani abo bai gari reserve mana khang gari reserve nawai phaika hangkai abo haikei jeng choli phaika nongni rang je chubasu ro hui tongmani nongni rang ang bai thango khoros khaiya ani nok nukhongo choli angui tongo hinpano ani nok nukhongni khoros bai income to komi thangka ani auto tongmani auto phalai marikha yang chaluknani bo jora karikha angui rubber ni jera khangkai 20-25 income phaimani abo bahaino nongkhonani nangmani bagai ang khlaimaliya kamla na uima khaika ka abo bai notices yang bo kamla nai khainani niya khang bai thang tong khangkai ang ani bolong rok angni jeno hogo ani rang basi ui thango ka abon bagai ang tabu khlaibo maliya kamla romi kisa kosto nongkha bosani school fees rijag yang porikha choli tongkha hangkai abo haikeno choli phaika phia nongni chubasu je rohmani ani nok nukhung ang thepa jaya hangkai tabu abo haikeno ang hangkai taibo buskango ang tini basa belai lummani bai tai exam bo choli tongmani bai miyama phaika ang ajagao korbuk ko jorari maliya korbuk ni takubuk songrokno nakar sano tai tini 18 tarik Omorpuro bike rally choli finai bike rally o bahaino ang tekisa koinani musungo je jani ja area thango July beri ni bororokno ang pipe playa hambai mari uchungno usukango jora thumui borok mai tui chari ro holayo hengke usukango jini logi rang puisa tine rok basuk kerija ani yago bo keri kha je suba suru ang buije rohmani logi no khoros khai payo tangi hingke abo bodol ni nei ga dino khai rang puisa rok bo keri kha kubai kok jeta rang puisa rok paimani jora rang puisa ekdom tharmani jora hingkai kebo chamung ni bo ব্যবস্থা khaiman jaliya borok bo jotono bike rally o tara huro tongmani bai hingkai जों माइले चाजागलिया हिनपानो आदिनो सापुं माइसानानि bo jora maliya emonki rang puisa bo kulokliya kubai kok jeta hinpano chini takhuk khoroksa July barini ajagao chini takhuk khoroksa tamsingkam binbumung takhuk subas tai takhuk nipulian borok ajagao egrul roksari rohoka norokno paiphlaya hambai जों jorao chaya abo haikeno dofani samung tanglai tonglai jau hingkai tabukani er moddhe 26 tarik jorang bike rally o norokno teisa logi rifainai khana sonin simi tini Omorpuro jorari maliya khana ompi tuidu jorari mankhai rifainai haya keba 20 tarik telia murad duski aron simi tehe join khai 26 tarik jorang pairinai pairimani yagulo ani tabuk wati phaikya hingkai tei kaimeya ani anaros kaijaknai kwbangma tongkha bolong hokjaknai hingkai ang 26 tarik ni pore koyekdin rest nawui fotafot ani bolong hulong hokbai mani yagulo tewisa haino hai manmani jorao ang teisa dofani samungo nongko finai thangnai rogo abon bagi te khoroksa prai 4-5 bochor tongkha kubai kok jeta takhuk khoroksa no hingkai abo education department o election ni moment o rang solokna mani 4-5 bochor tongkha bonang tapkhano 5000 suimia kubo pressure jaya lale lasio haipano bobo khalogui nasingi tongmani bagi bono bo hambai mario hingkai naigana abono boskango bom haike tamokhe samung khlaiman nongni chubasu o belekheno phanmani tongo nongni hamjakmung phanmani tongo abo bagino angbo samung tangi tongo hingkai uskango ang Facebook o jerimani kaisa bike rally ni chart aboni logio ani check kaisa rimani kebo chubano musungkhai personally kebno baun khaiya chubano musungkhai chubai manu honi mani ajagao khoroksa takhuk ajaga duita photo ni bisingo out check no simi share khairu abo tamoni bagai bahaini bagai ireni bagai question ang bono bahamia sana naiya tamong ka jagao baksa borok comment khayo bo chanani bagai rang sanka kona bagai rang sanka lasia da haidai reida au lasia ang tangai lasia ang bad je hamjaknai borokni thaniwa ang sano khogui chaya tatal chaui chaya hui chaya ar abobo ang chanani bagaiya ani nok nukhungno nainani bagai ani logi song ani brui belekeno help khai tongo ang meeting rogo thanani phuru rogo kono somoyo ang nogo kri hingke bosi rubber sheet chanamri ui logi borok tui rubber sheet chanamri rubber sheet phalui ano rang ro hui khlairu sekango nok tangnani hinai rang kisa khati toni mani
election moment Lok Sabha election moment sini Rajkumari no pairinani hinai je chuba mung chuba chu to phaikeno abon bisingo bo ani je kisa misa nok repairing phan khairiwan hini tongmani ajagao paibai tabuk abo botau wati pheke tamuno saimia hai hini norong thani ang emotional blackmail khaina thangmani ya kubui kokno samani se ani nok obono jorao femlok mung ba belok mung phayu aborni ang harmani ya tangi hinga kai kubui salsa kaplaying na yang abono saimano nok ganti tanganai khan tang nok ganti korei nok ani nok toma jago nang ge kuna khaksa maisongi jau prokriti bobo haike da test khai saimia kintu ano hariri manglak ani kubuino ano hariri manglak ani abo kaisa puitu tongo norok jottoni chini dofani hamjakma tongma bagi ganti nok tangna hun tangkha oddek kasaka bufang nobaro bufang kalai ganti nok bubai kha nok bubai kha nok nukhung tabuga ahai singjak an nukhung ahai singjak kai abo pai kuno mote tali mali riui tisadrop tisaka bangla phai tewaisa nok khaksa 22 thangjauka nok kutha nok waichbai nok khaksa bai khrabui klai thangjauka afur teisa kosto mosto tali bali ri sauka ke waisa kai jangan tongmani kisa misa rang khati tongmani abo khoros khaijok bai khaibai tabuk pura sreng tabu motamoti tai 15 tai 20-30 hajar rang ri thai tongkho beparia ang abo jorao kisa jora naui ani baithangni samung nang baithang khlai abo bainang tese makeup khairene kuno wanana kari gabon bagino amsuk je negative rokani check rokno check simi share khaine rok nang mak koyo norok jodino rimia hanga kaba rina musung yang kaba ignore khlai di man khaiba je manti rijadi mia khorcha takhu gano 10 taka roho 10 taka roho google pay ti pelaikeno hambai bini hamjakma 10 taka hne ang bonu chikon kha naithai ko kri bini bkhaba je hamjakmani abosu jottoni kotor 10 taka 100 taka rohoi tong ar norong ni je rohmani bai ang jora jorao thangu phayo jani personally samungo je nangmani ang abono dofani subasu rohmani abono thepejaya abo dofani samung tangthani wono thepejau abon bagayane bukhu khoroksano lang belekeno paiplaya hambai maru bini je 2000 subasu khlaimane abu sugango gari reserve na thiniwo manakha reserve na hombana abo ang tongthongna bagiya chini dofani samungo time no cover khainani bagi manakha hangke abo haikhaino tai buskangni sal khanani simi tini bahaino omorpuro tongnai rok bahaino norok bo chubalai jadi ang tewaisa masao sini takhuk David Mura Singh song belai kosto khlai tongo sini takhuk Suhel songrok sini takhuk Runel songrok belai chubasu khlai tongo logiyo riui hangkai ang ta asuk manjaya tambagi hingka ani thani asuk ang ganang boya asuk sinai nuknai boya asuk chuknai boya phia ang je mansak joratui ang khlai tongo norokni hamjakma manai norokni fan manai nongni chubasu manai hambagi norokno paiphlaya hambai tai Julai bari rogo kabangma bike tongthani ba sabrum rogo bike kabangma 300 400 500 bike rok tongo hinpano joto borok baksa thok rok naya tongo baksa no chung thok kisa misa subasu riwo kintu kabangma borok ngangkai are chung chini area kisisa cover khaina bagai tam thok nanani abahai borok koekjon saka chini area chung kisa gurinan bagai chini baino chung khlainai chung bubagrano logirinai tipra dofani thanchano chung hamjagu chung sie no kebengu chung chini bike chini thok riwino chung logirinai hini abahai logirinai kabangma tongo hingke abon bagai buskangni sal rogo bahaino khanani hingke ka ompi tuidu norok bo je sikla rokni kabangmani yago rang puisa kri tongo thok dai manja jaya bike tongphano borokno je chugya rok na harthang je chuknai rok ka angkhe apil khayu angkhe nong thani kobogo norok bai thangmannai rok na ke bai thangno chubasu khlale ja khaijau chung chini gan noksa nogariwo kabangma employee rok tongo kabangma okra chakara rok tongo chung systematic sayani bagisi angkhe sanu lasia ando fanthani ke sau chung bubagrona hamjago bole chini long tribaliwo hakutui sao thangnai bisio chung je citizenship amendment bill no kasuya fruto bill tongkho kebeng hakutui sao 15-20 hajar gathering khai chung kaisa program kotor khaimani chini Maharashtra no chung hamjago long tribali ni borok chung hamjago Maharashtra chung no saka norok bo kostong nai norok no 50 taka rin dam riwono Maharashtra nung chung no logi simirdi nin thani chung khoksa puisa nangye 1 taka phano nai oi chung
2.5 लाख 3 लाख खरस खाई जों प्रग्राम खायगा ओ जों बाहायके प्रग्राम खायगा लं ट्राइबेली जॉइंट एक्शन कमिटी ऑफ सिविल सोसाइटी चुबासु खालायगा ओ लं ट्राइबेली नि बरक जतो एमप्लॉय दंनाय जतो जे जानिजा सुकमानि तै जे जानिजा सुकमानि केबो 10 केबो 5 आबो हायके रुई आ प्रोग्राम कत हरनो सक्सेस खालाय दिखा बिनि सामुं बारानो जों खालायमानि आबोसि सय हामजा कुकमा खालायो आं पार्सनेलि सानमानि लान तां बुल दंखाबा आं नक हुक खिबिउइ आनि इनकाम खिबिउइ जे जागा थांतानि वो आनि व्यक्तिगत यानि जागावो सानतानि उले आनि तां बुल दंखाबा आबोखे किसा खानाङै नो मासाका बंके मा खरायके कयेकजन ताखु बुकु जे आबोहाय सानाय रकनि थानिवो दाबुक बाहायनो आं आनि व्यक्तिगत खरसनि बागै केबनो फोर्स खायाकु केबनो सायाकु ओंखाय बसकांनि सालो केबो चामुं व्यवस्था खायो बरकनि निजिनि होइते जों रिना नांगिया आबो हायके गोबां मानो खरस यगै फेक्या सिगां सिगां रगो कयेकटा जागावो हामिया तामान्दी गोबां मा जरावो रिनानि आसा रिजाक खांखाय गोबां बरक यासाकनानि बागै तियार दंगो आउन बागै सिगांगो किसा खरस रक थांलायका चामुं नमुं ताइ दै थक एरिलायै फिया ताबुक तरक तरक बरक बुजिदक मानि बागै जों कष्ट कम मान फायका बाइक रहनायानो बनबो बेलेखनो हामबाय आं जे दिनो बाइक तलां थांगो आ बाइक तलां थांमोन दिनो खरसा ताकुक तानो बाइक रिखा कायसा कायसा बरकनि बखा करै हिंगांकाय अब हायके 15-20 दिन बागै केबो बाइक याकारि मिया केबो याकारि मिया ओंखाय बर हपानो थक दाउइ थानानि करै आनि ताकुक आनि गामिनि बररक चुबाचु खलायलै रहका केबो 50 केबो 100 खलाय बरनो आं पाइपलाया हामबाय चिर कृतज्ञ तंनाय आं बं थानिवो अब हायके थांका ताइ उ नरंनि जे चुबाचु केबो 100 केबो 200 करि माने आइं थांगे आं बाइक सार्विसिंग मा खलायका बाइक सार्विसिंग रक खलायै चेन रक सतन दिउइ मोबिल रक पाल्टायै बेबाग आबो खलायो हिनपानो आबो जे उ दफानि सामुं तांनानि जरावो आ जरावो ना आं खरस न खिबिजाव आनि साजक लुम्मानि बेलाय मारं सुका मिया फाइ जराबसा कबागै थुका तिनि किसा हामका परिखारि ना थांका फाइनाय हाइपानो आनचराय आनि साजक ब हायनो बेलाय हामजागो बुफानो ओंखाय मिया आं फाइमानि बायनो किसाले कमिखा परिखारि ना थांगो अ कुलुम तुतुइनो ओंखाय तिनि रगबो किसा कमिखा ओंखाय आं सारिगो रुवानारिना दंगो हायके बखाना थांनाय ते किसा कमिउइ नायगाना खु सारिग जरा सारिगो अंखा ओंखाय आं लास्ट ट्रेन थांगै आयं जइन खाइपिवानो आर हायके बतिनि बारिउइनो तंखु ओंखाय खाना रगो फानो लगिरि सिनाय आबाहाय वानसुक दंगो ओंखाय आबाहाय खाइ आं फाइनाय खाना माया फानो तुइदुवम्पि लगिरि मिया फानो 20 तारिख तो तेलियामुरा दुस्की 21 तारिख मुंगिया कामी 22 तारिख आश्रामबारी 23 तारिख रामचंद्रगात 24 तारिख सिमना हेजामारा 25 तारिख लेफुंगा 26 तारिख मान्दाय नरकनि लगिउ आं फाइनाय नरक लगिरि उइ तंजादि आंबो नरवे बाक्सा बेराय फाइनाय नरवे बाक्सा कक लाम सालायनाय नरवे बाक्सा जों बाय जों कक सालायनाय लाम सालायनाय आंबो बाइक चालुगैनो फाइनाय आं गारि गुरा दैनानि ताबुगानि क्षमता करै हिनपानो वाइसो उइसो नांमानि जराव नरकनि चुबासु मानि खलाय दंगो नरकनो पाइपलाया हामबाय चिनि बाइक रेली बेलाय एफेक्ट नै दंगो बाइक रेली एफेक्ट नै दंगो थानसानि बयार सिबुइ दंगो अ जागाव नायनायखा आयं थांमारगो केबो कसा कुफुर कर्म कख्राय हिलेलिया गोबां माथि जोंनो लगिरिखा बाइक रेलुआव लगिरिनाय रक गोबां मा बर कांग्रेसनि दंगो सीपीएम नि दंगो बीजेपी नि दंगो आईपीएफटी आईएनपीटी टीपीएफ जतनो लगिरि दंगो फिया अ जागाव जों क्रेडिट नानानि आबो आसे कतरिया ता मंगाखै क्रेडिट नाना गांखै जों तिप्रा दफा थानसांखा तिप्रा दफानि क्रेडिट मानालायसिनाय आनि बदल लगिरि उइसि जों लगिरि उइसि हायाकै इंला खामु हायाकै चलिगला खामु आबो हाया टीएसएफ नि गोबां मा बर रक लगिरिखा साब्रुम फाचिं रगो उनको फाचिं रगो जॉइंट एक्शन कमिटी अफ सिविल सोसाइटी गोबां मा बर लगिरिखा अ जागाव आनि बदल कतर बिनि बदल कतर आबोया तिप्रा दफा थानचांखा आबोसि जत्तनि कतर आबनो हामजागै सिकांनि सालो बाइक तेबो गोबां खलायै जों लगिरि लायनानै आर जे जानि जा मानतै
je jani ja mantui jani ja baino khaike ang khaite ba hamjakku abo khani ব্যক্তিগত san personally biusi haibano norok khata baidi je nangnai rok je tongnai ni thani sawi mano hingkai ani mote hingkai ang obono sawo chung bubagrano hamjago hingkai bubagrano bo asuk chung pressure tonia khai chawo bini paiya samung bini naharmung no chung success khlainani bagui chung bai chung bo haino subasu khlailei subasuni yak phelei rilaikai belai kheno chawo tini dofani bororok ani bisingtui je subasu ro hoi tongmani norokni je subasu manui swkang rogo bo haino election rogo ang bono asuk pressure ina nanglia norokni hamjakmung mama bai samung khlai thangka success bo mangkha achievement bo mangkha tai thanchani je achievement abo kabang mano phaika chung tipra dofa thancha angkha ngkai nai nai di chung bai chung kok sil chalai mani thaklai jasidi please ekdom khulumsugo Ratish Tripura 22 tarigo malai nai belai hambai malai nai ang bai thangnor bai baksa bike chaluk nai kisa kongrai leng khang bo lumna nai tongwa ang bo kisa kunong ya bono overtake khai thanai hadului bodului kono kho kila o thangpuru to ani senkari sunguru puri thangka ani sajaga na phone khai chau papa nang senkari puri thangka burang kha ani chau nokni thangpuru ba senkari kosom tongma sibla ani phone khai har kila o thange wa chaben senkari rok purbai ani sut kosom norok photo rok nukhna sut kosom wa chaben no dis color ngai katal paima hai jing dang chau haduli color sing thang chau kosom ni abo leng phano tongthogo ajaga lengphano tongthok mung tongo ajaga permanent logiri tongnai chini takhuk sama bai takhuk sorosno tang pokmaya borokno malai khyang tongthogo tebo khao phan manu bormo tongthokjago chung tonglayo aba haikeno dara bithi chadi bithi in chawang bithi chapana ke homeopathic do angke homeopathic chawang charai ni simi homeopathic chamani tabuk sak jorabo homeopathic chawi tongo allopathic ang tak bosaya kho angkai ani samung khaima bahanya angom bagino allopathic hekeno samung bo khlayo homeopathic angko allopathic heke khayo homeopathic heke khayo homeopathic angkai hamya saya ni bithi chawi doi hamriya pia hamka angkai abono permanent solution khairo turu ke hamrinai pia keduk sal tongi phano hamka angkai abo hamsugui thango allopathic angkai nang chakha logi logi na hamnai bukung kongrai ni bithi sa khangkai nang chawi logi phana hamnai srapsa tongi phana hamnai bokhorok pan sari uinai bokhorok samani bithi sakha bokhorok samani bithi sakha hangkai bokhorok samanla hamri nai gas phano ngri nai abon bagang allopathic tabuk bo chaya kho je chanai rong bang hamya samani ya phia allopathic je chawi phenyar homeopathic sakhai homeopathic kamo nangia le ingu hangkai abon bagai allopathic ni hangkai obohai bwsakni ruk nongkhori rohoya oroni bokhorok samani chakha hangkai bohok samau pan talangnai bohok samani chakha hangkai bisma samau pan talangnai o jaga ono gurri tonnai to oron oro sewi tonnai bithi chaplai mang ma thangnai kintu homeopathic ni hangkai abo haya ang charai chimi chai phemani taksak jora kaitor bo hamari khlai tongmani bai ang taksak jora hospital bo khlaiya kho onek journey khlaikya onek hopung sapung kuno somoy thampui warjagi onek samung khaikya কিন্তু taksak jorang hospital klaiya ko norokni hamjakma nongni fan tai nongni surima tai kaitorni hamari bai abon bagai jeng sini leader rong no bo koinai je jeng jotono khalogui jeng samung tanglainani jeng kaisa bai kaisa femlok laiyawi jeng sekangi tanglainani tai tabuk bike relio bike bangruk bongui tongo ulta sekango bike kom ungphano sekango kisa adjustment kahamang yani bagai bike kisa kom ungphano khoros kobang kha tabung ke bike bango othoso khoros komu karon charimani rok bahaino a kamini borok si thumui chari ro holayo uskang belai thokjak abo killa bakma area ongkhana samboboto akran bai inko labra kaisa tai kaisa tamo gudok da berma buti ja charimani belai thokka alengmo jora hadului yo lengmani jorao thogubli aba hairo angkai inko killani to chini a jaga o chini takhuk songrok emon ব্যবস্থা khaike borno rang khoksop nargia borok a toroi mani a koto bai chari khaborok masau hni tongthok mani ya norongni hamjak mano siang hambai maru angkai dofani birmanni jorao jeng credit na laina nanglia tabu credit na nan jora liya jeng sikhayo chini bodol sikhayo a jora liya Mia naine di kaisa sini takhuk Chandra Singh
मलसम bai chini takhuk Jonathan Molsom bese ke nai chini thancha krini bagai nije rangri woi ajagao maimia no sungna thangtini si sikok khoni sawi bujakha phia ajorao chini takhuk Mohendra songrok chini takhuk Mohendra tai chini takhuk Nobo songrok chini borom ganang okra Sridham songrok chini TSF ni bodol rok thangi chubachu khlaika FIR khlai rekha logiri kha ke ajagao sabo logiri ba jeng tipra dofani tiprasa thancha hani si logiri layublai haya diba jeng thancha o thancha khainai di chini birman truk pairek tong Kanchanpurni chini tipra dofani brubo songrok borongni kaisa solution phaikya tamni bagai tipra dofa thancha khai choba khlaima bagai ajagao puila ajagani bororok choba khlaikya aboni yagulo first joint action committee thangka sung bai thangbo thangka sungbo credit nana khai to naimang khamu bulai credit abo chini nana ni kokya thangi je phuru Facebook live khikya ungko kha nukha je o thangi tongbai kha chini phuru ungko bukhuk songita songrok bukhuk sapnari ang songrok bo logiri kha thangi jeng live khikya borokni thani publicity khlaikya abon pore kabangma media thangka kabangma bodol thangka kabangma rajniti ni bodol thangka badongi ma thangka BJP bo thangka IPFT INPT jotong thangka ulo tangai joint action committee of civil society rok sadharan public rok thangi chubachu khlaimani bai nugui badongi ma thangka success thangka pia jaga jeng credit nalainani kokya ani bodol sikhayo bini bodol sikhayo hai sikhayo irai sikhayo chini maharaj jottoni slai phandi ku chini maharaj kok bai lam bai chuba subai logiri kha kabangma engineer doctor kabangma bororok mairum rok chamung rok dal rok riwi chuba su khlai kya naidi chini chuba su chini hamjakma chini thancha busuk jengno achievement rikha abon bagi tabuk jeng janija bodol no torjagya oi janija matha no torjagya oi bisi kungchuk laiyawi jeng kabangma jora kungchuk layo tabuk chini bodol botol nukhangka ei chini chara tai krikha te kaisa bodol bhaike te kaisa matha borok bodol ngra khangkai ei chini chara tai inglia kungchuk jok layo thancha hanlayo phia bobo hai thancha bo srapcha horokoksa pani phung ai ponto hojom khaimia abo hai thancha ni leader rokno lang hamjagya tabuk bo jora tongku husungdi horsawo horni bisingo thanchani koksawoi phung ayei thancha ngya jat ngangkai salcha nasingi tabuk husungei salaijagei thangkaile chawo hayakai kuno somoy baddo akokno sung supurnani baddongnai sabo prokrito thancha nai ya akokno sanani baddongnai afur leader kotor no borok jolinai tabuk saka ngangkai chingbai ching orai porai inglainai awon bagai jeng kubui tatal jotono siu tabuk ambai kungsuk laimano thaklai jadi please jotono nang koijau chini leader hanjaknai rokno anolon norok leader ta handi kebo leader ta handi ang nong selengsi ang sekang ni simin sau ang leader ya ang selengsi ang norway baksasi on bagai ang haduli sawi oro bike chalu norway baksa bike telangi thangu ang leader ya ang nong ni seleng norok anu je jaga dagio ang aro no mathango norok anu je samung sawo abon ang khlayu abon bagi nong ni seleng mani bagi jora o ngangkai o seleng rokno kormosari rokno bui kisa misa subaso khlayu abon bagi nong ni seleng ngai jora o ekdom chuk yang purung ngangkai norok ni thaniwo subaso sano ekdom yog yang supurung phia nangmani bara ang norok no sayako nangmani bara samung nangye puru kebono sanyako tabuk to kabangma samung regular nangi si tongo oro thana nango uro thana nango kabangma hamjaknai borok tongo ang kabangma jagao nukha baksa boys korok onek anse chakra rok mobile ni borok nu baksa ke ano mobile ni borok julai bari rok thangpuroko sabun rok thangpuroko mobile ni borok phaike ane baksa hilai angabo bai kungsugya nongni hamjakmano sang borom riu
tini si baithang nuksiu tini si malai siu kwbangma hamjakmung mano ang bagui norokno hambai paiphlaiya hambai chwng tinini Amorpur ni bike rally no bo haino success khlailai ang baithang phaimaliya tini le logiri manjaliya nakarjadi je logio tongnai rokno norok logiri laidi tai khana ompi tuidu ang tini phaimangkha angkai khana ompi tuidu bo logiri nai haya keba 20 tarik teliamora duskini simi teisa logiri phaipinai nongni logio tongnai chwng chini tipra dofani thanchani samungo chwng yapiri selainai angkai tai je area baki tongkho teliamora duski norok tiar tongdi norok baksang phai tongo 21 tarik mungya kami amchaini borok norok bo tiar tongdi norok bai baksang phai tongo 22 tarik asaram-bari norok bai baksang bike rally o phai tongo 23 tarik Ramchandra Ghat area norok bai baksang phai tongo Lefunga Simna Hejamara Mandai joto jagano ang norok bai baksa phai tongo tamkhai tini ani sajokno kisa hamrigranak tai ang bo haino kisa kongrai bongui tongkha bokrok bo saka kisa beparia abo nongni hamjakma manui nongni surima manui hamui basanai tai swakango samung tangi thangnai angkai belai belai hambai tai paithago tesa haino hayang muitu khlai rifiro chwng je tabuk naikoli tuiduli tongnai rok chini takhuk runel song chini takhuk David Mora Singh chini takhuk Suhel borok ekdom baithang logiri tongoi non stop logiri tongmani ang bo sugya tu tui phano norokno logiri tongmani je sik mansak jora tui kha 8-9 din mia siang gap ungphaio asuk jora logiri tongkha nongni hamjakma mama bagui nongni surima nongni subasu manui no khlai tongma mani norokno paiphlaiya hambai tai bwskang 26 tarik jora bike rally bike rally o jottono participate khlailai jadi mansak jora tui jani ja area no cover khlailai jadi chwng jodi no ajaga thoknaioi nijini thokbai no nijini samungbai no khlailai hingka kai chwng bubagra no pressure komi rimano tai je ajaga lead khai tongnai chini takhuk runel songno David songrok no chini takhuk Suhel songrok no pressure komi rimano chwng bai chwng yang bo nainani hingka kai chwng IT cell rok chini takhuk songrok kwbangma tongo je kok awai piri tongnai rok kwbangma chwngno Tripura ha gwnangui tabo kok awairi tongo chini khorang kok Tripura Haktor TV Sampli TV abo hai ke Srang Chati kwbangma tai YouTube ni kwbangma channel rok kwbangma channel Polu TV rok abo hai kwbangma tongo tebo je bumung khujagya rok norok nakardi muitum mambai sugya abo hai rok norok subasu khlai chini kok awai mungno logiri tongmani norokno paiphlaiya hambai khulumung yafaro tai abo haike chwng bwskang 26 tarik jora khlainai abon pore North Dolai Unakoti te 3ta district abono next part o chwng bahaike khlailaiman abono tesa chonglainai kwcharo kisa rest bonano nangoba lagator hingkai lengo hingkai abo tesa next planning khlailainai chwng srai khai samung khlailainai ar norokni chubachu phaikha hingkai ang obo haike norokno update riwi tongnai norokni chubachu magnao thangya samungo no thepawi tongo samungo no nangui tongo tambagui hingka ani laisu laithang thangpuru ani bektygotoni berainani laisu laithang puru anga puru o jagani no khlaiyawi jat o samungni bagui thanchani samung khlainani nangpuru simise ang gari talangai bo apuru nongni chubasuni rang no khoros khlaio ani nok nukungoni puru ani nok nukungni kamai agini sei komi thangka hempana ang abo baino choliruo kuno wanana kwrui kaitor hamari khlai tongo tai ani bwkhao kubui salsa kwplai nai abono nang saitugui tongo ani nok baikha huk baikha kwbangma jora no femlok no phaikha ang swakango bo norok no saka koyekta bodol phaikha nini nok bai tongkha no building nok swnamui rinai gari pairinai nungsung bai phaidi hani abo haike ano sapaijak tongo ang abono gosilia tangi hingkai a jagao terms and condition tongo je ang Facebook live kok samani YouTube kok pirmani tai sini dofano thanchangna bagi je kok kasarmani a kok simi mo thakdi hino ano samungke kalaise gari bo je hamjakmani no mannai nok bo building tangi rinai phia o kok saman no mamo thaknai phia abo bayang tongya norokni hamjakmung manai se ang kaplai nai ang
kubui samung tangi tongkha hingkai gari painani ani 5 bosor 10 bosor phanang paimani ani nok ang 20 bosor pore phano tangi mano phian nong ni hamjakmung chini kubui tatalo jodi no phemlogui thangka hingkai hamjakmung ni baratai kuno kori abo kamawi thangkai gari manibo khaksanglak nok kaham tongibo khaksanglak phia chini dofani asuk hazar lakh ni je hamjakmung norok ano riui tongmani abo bainang khaksangei ani nok kiching michigo phanang tongthogui tongo khasrangui tongo dofani bagui je puru samung tangna nangya ani nok nukhungni samung kaitora no yakung kongnui bokhoro kisisa buddhi himpano ri rohmani bai angabo baino samung tangui chaui tongthogui tongo nongni kubui hamjakmung no manui phiang tatalo thangai gari manui nok huk manui ani khakchangma sikri hingkang tamo khlainai ajagao belai hambai जों 26 तारिख जरा पाइखा हमा bai paiya tabuk जों je bike rally khlaiयै thanchani bwswlino je sari kabumani a thanchani bwswlino norok bolong achaikhe bolong hulong no saiयै jabra no saiयै toriui logriui thanchani bwthai thairinani chini jotto je जों area guri phaika je tabuk kok awai mungni bisingtwi nugui tongkha borok jottoni daitto tango kubui bai tatal no siniui tatal no norui kubui no romnani abo chini jottoni daitto tongo thanchani bwthai thairinani nini ani daitto khoroksa khorokni chimi haino berai guri tongkha abo baiya jotto logi mari lainai belai hambai takhuk runel takhuk david tai chini je abahai kabangma chubasu khlainai tai paithago tewasa haino hai chini bukhuk khoroksa bisramganj ni je chubasu bini mansak joratui maximum brirokni bisingo amsek chubasu anole rohaya kukebno rohaka rohaya hanpano bo 2000 taka je subakha aun bagi bono kusugoti samani abokho nini hamjakmung nini khakwar abonang borom bimani khulumu abon bagisi tai bwskango swkangui bwrwirok tebo swkangui phaidi bwrwirok tebo sisana nango chini sikli rok sisana nango chini bukhuk hoba hosana songrok chini bukhuk kwbangma abo haitebo tongnai rok borok dofani sisa rimungni kok salayo samung khlaio जों lekha pora khlaio pano kubuni bosong bai kaijagui thangkai chini belai deramung phaio chini bosong komoro abon bagi aro bo haino tabuk bwri bosong rok bo sisana nangkha basana nangkha ebong basaui bo phai tongo जों majra belai liya abon bagi kwbangma borok je allegation khaio aborokno ang tabuk turuk ignore khlaika ar kete kaisa norok ang je rimani subasuni bagi ani je account number rimani abono norok kha hamya tangjadi ani thani lokho phai tongo abo haiya je phaio amsubain khusi phaikebo khusi no ongnai ang phaikebo lakh phano phaikangkai abo bo ang dofani bagi samung thepanai abo bain ang khusi tongnai tamung hangkai je nangmani samung nangmabo rohojago nangmani samung no thepanai tawana di tatal ano paimanya kubui ang tabuk sakjora phai tongkha sikango bo kubui baino thanai haya kai kwbangma opportunity phaijak abo hairokno जों yakari riwo joto kok sana thangliya hinpano समझदारी के लिए इशारा ही काफी belai hambai ang khana phaimia pano bistaring simpano logi difainai logio tongdi salkaham belai khana hambai bubagra logi rikha tipra dofa thanchangkha bubagrani joy tipra dofani joy belai hambai